Ya, atalo fatul, la fa sama sama ini tula le fiaf. Ya, ton fo yo. Ai sina malu le fiaf. Ya, fa tai le lo fa male anga le o le tu. Ya. Mo ho ini ya no ta to te. To sanga ia fo ilungo. Ni o ngam, o nanga ia po. Ni fo por kalame, yo ton fo ni ya fiaf ya. E foi sinha swinga lai teacher tato por kalamini sama sani on au inatuli au ulio la sto nai tai tasia beta yan ino onise foi o fuanga foi sunga le pule mal partu wa foi nisi fa moenga mole anga ilumo le nei foi lava au onang ia mo Australia ia piol mafuanga le wa atau wina tato por kalamini nei fifi ia o tato no nai swinga lai tia ia ole a fai foi ma fa manu yanga ia te ole a ese foi nei fiafi ora e Parangolongo mai nungolo moenga tulo sa moa ya me se foi o lo lawa mo mauta ile nei afia fi wa mai foi ngal wengo le nei so sa fe ngai iso tato wa tunu me se foi o tato onyo to walo ma tato fa nau ya wa oma ya ai fa ta ile lo fa male ngal le o le tu le wa tato to ya ulia mai le nei afia fi ono le lo fa male tau singa lo tato tamai le langi ya te tato te vi ya ile lo fa male ngal le o le tu le tato tama ya ai le nei tula ya ai le ya mataina tato por kalam ya e aona o tai tai tato se tato tai tonu o uma lau fai ngā loku le nei afia ya e mana ia foi le ta ka koe fai loku fa tasi le nei tai mi o le po ia ona tatala i rola i o tato mta upu o fai ngoa ina o le manga i le upu o le atua le nei afia Whaftai lea tua no mātou tamā, mātou te vi ia oi le nei tū la fiafi. Tai lau tau singa i le ola ma le mālosi, so mātou atunu o tangata lea tua. So se mea o whaalongolongo ma mai moa mai ai lea tua le nei tū la fiafi. Whai au masui so mātou atunu e mai se o mātou tangata. I le ngata i tangata so mātou atunu a so se tangata lea tua so se ngangana. Ma fai ona maua le ama noe mai moa i nunga le nei por kalame le atua fai ngoa ino le mana i le upu. Ta talo le atua i o atu i ailo o lofa ma lo wanga le lei mātou ta talo i le mwheno mātou fai a se mea
pe au noa ma le fesoasoani mai o lou agaga paia iā te matou mau foi lenei avanoa e matou te fa'asoa ai le lelei o lau upu le lelei o oe le atua ina ia fai ma fa'amanuiaga iā te matou laveaina ai o matou ola fa'amanuia ai o matou loto lenei afiafi i lau upu o lau upu o le upu o lo'i ai le ola o lau upu o le upu o lo'i ai le fa'amalōloga o lau upu o le upu o lo'i ai le leleiga o lo'i ai le fa'amoemoe o lo'i ai le laveaina o lo'i ai le manuia i lau upu lo matou tamā tatalo ia e aga lelei o i loto ou tagata i lenei taimi o le pō le ali'i e o le amaua le avanoa e fa'alogologo ai mai moa i fo'i lenei polokalame ia o'o atu i ai le agaga paia o lauafia o tauna ia vi'ia o i mea uma matou te faia o i matou ia o na o ni mea faigaluega a o oe ana le fe'au e lē sili i matou iā te oe o lē ana le fe'au lo matou tamā o le matou tatalo ia alu ma le mana lau upu iai lau fa'au'uga i le mea nei e kavaina fo'i lenei atmosphere e maisi o lenei fale le atua i le toto o oe Iesu Keriso lo matou o li'i fa'aola ia i lenei polokalame o maualuga lou vi'iga lo matou tamā ia laveaina se agaga fa'amalosia se loto fa'amanuia so se tasi i le atua lenei afiafi e ala i lauafioga fo'i atu le vi'iga iā te oe ono Iesu mene ia toi fa'atalofa atili atu fo'i suafa o Iesu i so tatou atunu tupu mae mai se fo'i o tinā matutua ma tamā matutua we o lo mai moa mai lawa maota ia mai se foi o latou o lo feagai pea magaluega i lenei taimi o le pō ia malo le fa'amalosi malo foi le tauata'i malo foi le fai o le faiva i lenei atunuu ia lea o tatou ilua e lē faigofia lenei atunuu tatou tei ai ai fa'afetai le alofa ma le agalei o le atu o fa'aogaiga foi lenei atunuu o tatou aumau ai ia e fa'amanuia mai foi iā te i tatou le tamao aiga le tino ia o tatou mau ai fo'i ma le fa'amanuiaga fa'aleagaga o tatou ola fa'aleagaga ia ma le tatou auaunaga i lo tatou atua e ala i le afioga paia le atua ia e tatou te ave pea la le mua ma le fa'asagi i le atua ia ona o lona alofa ma lona aga lelei taitonu lava o le alofa tunoa o le atua ia uma fai ona tatou toe aulia mai lenei afiafi a faamai le afioga paia le atua e tele na ua lona fa'amaoni o lona alofa ma lona agalei faamai e fou i taeao e ke ala mai taeao e te le uso te faigaluega ua e lagonaina lou agaga fa'afetai ona o le alofa ma le agalelei o le atua e lē se kaimi e te ma le ifua i foi le taeao po o te ala i foi le taeao ia ua suigi mea ua fai e le atua e lana creation e te oso e ke ma le ifua i foi le taeao ma ua ala i foi le taeao ia e oso ai le lā e fa'ali me pe fa mai afioga paia le atua e fa'ali mai mea na fai o lana fofoaga e ka'u mai ele matautia o le atua e va'ai i mea na fofoa i le atua o le lā o mea uma o le ea o le tau so o se mea lama e o'o i la au mafuga o la au o manu felelei ma lakou fekagisi e ta'u mai ai iā te oe le tagata soifua ma o le tagata o latulou Samoa le makaukia o le atua ma na fofoaga o le mea lea so se mea tatou te faia i te kakaua kakou fa'afetai muamua i le atua ia tatou maua le agaga fa'afetai i le atua fa'afetai i le ola ma le malosi o risi kamaka ia gagala i fo'ale taeao alu loa leai se loku leai se kaimi fo'i lele se'i ku'uaku ai ma komitakuloga aso i le atua ia lakulola ia ke ua stak solo ia mau sofa'i solo le ke lele ika ma ke lei le mau mea mau mafaufau asesē sau le mafaufau ae oga o lele komito le aso i le atua famele feoga paia le atua tu'uina atu ia te ia komiti o days to the Lord tu'uina atu lou aso i le atua pei felalogei aso pia upu masangi e ko inga ia ua i'u le ngei aso ua ngoko le fekua o lea pai ia ae fa'afetai i le alofa ma le agalelei o le atua ona o lana tausiga fa'asoifua i lotou soifua ma o so matou ola ia uma fai ona tatou toe aulia mai lenei taimi o lenei afiafi ia lenei afiafi ia o te manatu le a tatou talatalanoa fo'i se mataupu tāua ia e fesoasoani lava i a te oe i lou ola fa'aleagaga famai ale fiong pa ia le atua e tupu le fa'atuatua i le taulogologo o le taulogologo i le afioga pa ia le atua so leai se afioga pa ia le atua ia e le mafai foi ona tupu lou ola fa'atuatua i le atua ke masalo o le kele o kaimi piega o le asosā le tatou te aga'i ai le lotu
ia ma tātou whaalongo fo ia auna le atua o lo lātou au maia le afiong pa ia le atua ma lau mai le lei o le tala le lei ma le upo le atua au nisi totonu aso le nei vai aso ia whawhetai tele o unanga o wawaia uia iai o lo lātou tufaina mai le upo le atua whaonga mai ia na au auna ia ma nisi fo i o ua whapena ona whaonga ina o lātou soifua whaalea nganga o fa mea alofa ina i mea alofa le ngang pa ia ia o mwhai ona lātou tufa mai le afiong pa ia le atu e fisoso ani so se tangata ia wa e lo tantonunga Samoa o le tātou tangata keo isiano o wha keo isiano ina i tātou po o wha tala le ina tātou e ala i le tala le leia i Jesu Keriso po rona afionga o le mea foi leo le anga o le kako ke iei piong whamai le afiong pa ia le atua o lo tātou iai i se savalinga whaingata po lo tato iai i se taua i aso uma o le nei o langa tu loa se ilonga tu uifo le kangaka i lalo i le tuunga mau whako mapu mai o ia mai le mele o te tala noa tu ai Samoa e te lua whesa ngai ma le taua whalea nganga i aso uma o lo so i fua ma le nei o langa o mea le lei ma mea le lei o mea le anga ma mea le lei teimi uma aso uma o le mea langa e lenga tāua le afiong pa ia le atua wa a le aise upo le atua e whamanga ma whangu tātou longa winga e winga ke ua maa lo mai mea le li o le lalolangi ma maa lo mai ngā luenga le pouli uli o mea ngā sapolonga i kako o leo abe ese mai e tātou mo whakeo isiano ina i tātou ma whaatala le ina tātou e ala ia Jesu Keriso malana upu longa winga e le kakaunga koe o i tātou lalui o le mea nā Samoa e ka ua ia le upo le atua whawhetaila i le atua ona o nei au o nanga o lo maua i le avanoa e tuwha atua ia te oile a whiompa ia le atua pei whaila le nei a fia o te fia tartara noa i se mata upu o ke le la unga o ke fia mangao o ke fia tartara noa whaatasima o le nei a fia e fisosoani ia te oi se mata upu whaapea e tatau ona e ao inga pe kakau ona e sa ili ina ia mawhai ona e manu malo ina mea leo le whaao so amene learn to overcome temptation le anga e ke whiaku Samoa ua kele tangata ata mamai ua wha lea o ngā ina lo lātou tamu whai o ngā ua le mawhai o ngā manu malo ina le whaao so tele ka ngaka popoko te fall ma pau aisea ua le mawhainga manu malo inga le whaao so tele tangata o ngā ma whao ngā inga le fio e le atua i lana ngā luenga ma whapenga fio ma whaalea o ngā inga ma ko ulu ma pau aisea ua le mawhai o na manu malo ina le whaao so longa winga e leo se makai e leo se kamai maka upu le mata upu le nei o le tasi nei o mata upu e tatau o na tilo i ele tangata keo isiano ma koe va ai ma va ai le afiong pa ia le atua po le ase fisosoangi ia le afiong pa ia le atua i le vahenga pe o ua watua i le feau le nei afia learn to overcome temptation pe ia mwhainga kako sa ili ma e sa ili ma e va ai ma e finga nga ia mawhai o nga e manu malo inga mengi o le whaau songa pe ona ia la tato tus whaitau le ia kopolon tau mua ia kopolon tau mua o lo ia le kako kiwe singa lo whaperfa i pasuma lua whamai amu ia le tangata o le ono sai le whaau songa a uma ona tofoina e mau e ia le palo le ola ua fola ina mai e le ia lo lofa atu ia te ia amen ma mai ke le fion pa ia le tu fa mai fa pues fuma lu mai am ia tangata o le ono sa i le fa so wa uma ona tofoina e mau e ia le palo le ola ua fola ina mai e le ia lo fa atu ia te amen e sa fa kasia i le maka upu ia lua o le fa so nga ma tofonga upu ia tasi le upu e leni e wha matala mai e pe wha liliu mai e upu ia lua o le tofofonga ma le wha ososonga a ese lo na wha ngā inga e le apostolo por tangata o le atua amene a te fia tala noa i le upu lea o le temptation po le wha ososonga i le pe ona e sila fia i le amatanga i le tuso kenese le mea lea sa fola i fo i le urua i tangata
i le amatanga nga ua le mawhainga mangumalo i le whaasosonga ti Apolo. Amen. O mga whai i le polo inga ma ave iei le tainga ma le finangalo le atua ia kama eva i me kaunga whai. Amen. Ai pei kai inga ua la ngonga le leo ki Apolo. Po sa kangi peong e mamalama sa mo i tala lea. Ele mawhai o nga mangumalo eva ma akamu i le whaasosonga. Amen. They give in to the temptation. Amen. O le vaenga mua ke fia mga o sosoani sa mo. O le melo le whaasosonga ia te aulava ia. Ili o se anga sala. Amen. Whako ama whainga a vere melo le whaasosonga maanga sala i se kamaka kewisiano. Inga ua fall in, po ua give in into the temptation. Po ua ia talia ina le whaasosonga. I to tonu ia te ia. Ma whainga i lona soifua. O nga whai ole ma vea o se anga sala i le sila whanga le atu. Kai pe o le melenga whai e a kama eva. Ang wha pe whai e kusa kangi ia eva. I le whaasosonga ai le kalia inga eva. Ia ele ia se mea la lai fu ma se fu eva. Ele fu se mea la se ko i masko ingo a kama. Ai o le upu o le whaasosonga po le temptation. O le kasi lea mai leia ki a polo. Mai le amatanga e whao ngai le fili e mai lei e le ola o kamaka au mai le atu e mai lei e le loto o tangata lai muri ta ilo na loto i le fionga le atu pe o mawhai aku pe makua i o waka mai fea makele o whailonga po le ale kua i ngā mawalunga i o ila ua onga ai e le mangumalo inga le whaasosonga e o ilo soifua e le o se kakamalusi e le o au se kakamalusi. Amen. Amen. Nanga e makaukia e makaukia le mea e a fo ngei e iei le malusi anga i kua le upu le o le whaasosonga o le sosoangi i lambo o le nei a fiafi i le mta upua le Iakopo fa mai le fo upu e se fulu ma le tolu mai a whaososoina se tasi awane i whapea ua whaososoina au mai le atua awai le mawhai o na whaososoina o le atua i mea leanga e le whaososo atu foi o ia i se tasi mana ia upo le fiongpa ia le atua o le vaenga mua in order for you and for me to overcome temptation o le mea mua e kaunga o nga iloa ya upe iloa o Samoa po o el keusiano le mea kaunga whai you should recognize I should recognize the source of temptation e ka kaunga o uloa le source fe me fa po ngai mai ai alanga o le tele o tangata pe fo lele ua la kou blaminga la tu te blaminga isi kanaka pe asese ma ua le fai o nga mangumalo inga e lona o lama ma lona tangata le whaasosonga o nga ngofo le ma blame le si tangata kai pe o le mele nga fai e ko ingo akam e fai aku ia akam ia le atua ia akam o le ale me ua e ele fua la I blame me akam ule akua fa mai akam God the woman you gave me o fa finga nga au mai what blame what blame shifting for le message wa faya inga wa fail ai kaukala aku pe samoa aku le aku ai famele kala akam ole fa finga nga au mai usa wa kuwa ole mela ke fia manga o tata no te o samo famele fio pa ia le atua fa so inga sekas awangi fa pelo manatu ua whaososoina au mai le atu ia e lor sos longa winga temptation is not from God God will never tempt anyone any person but he can test langa mai sawe kongu le upule o le test ile maka upunga le foi po lua fa mai foi po lua usoi ia o to manatu o le me fia tele ai pe maua o to I tofo nga ese ia ilo mga natu malo ulangona e mawhainga sa le whaasosonga I keu sianga o lisi taimi as a way of testing her faith or his faith. Amen. A ele whapea la e mai lea kua le whaasosonga
God is not the source of temptation. Le mea nga okay ko wa mengia o Samuel. Ili fa so ara mangingo le fiong pa ia le atu for me ili fa so mai le atua I se tana I se kanaka I se bele anga ili fa so tu foi o ia I se tasi. God will never tempt anyone. Ele fa so mai le ku se kanaka I se bele anga. Amen. No na winga. First the source ya mfainga e Lord source o mengi o temptation. Ya e Lord po feme fa po ngai mai o tele la tamata ia usi kaimi e kuai ki Apollo e se lo ma fa le kongu me ia wa ma no si mai ki Apollo ma no si mai fili o fa le kongu foi fa inga ki Apollo o plane shifting le mea la le fonga nga plane for ki Apollo la me la plane mai for le fili fa mai a misa ka kongi ke siang I'm talking about kanaka o fa kala le nga fa ke siang na ngo mga momoko Yesu wa umang fale au mai Yesu wa umang kava mai Yesu wa umang fai Yesu le mangumalo al kelo ke siang e feio la melhor temptation. Amen. O kelo ke siang e feio le melhor ko umo le melhor temptation melhor o mga koi e va kul fe au le ka ko ke karkalangongi so soangi ya te oi. Amen. Ko ngai ke fa lo longo mai anga fuwa makama nga ngoso so e kamale Nanga is so powerful. And olisi me ese maka ukie le melo le fa so le ki ofa mai Yesu ron auso yo ko makala matatalu ina ne yo o mai fa so nga ya te oto le ka kawo ka ko moi no fa le nganga le ka kawo ka ko no lo fa le nganga familia fiong pa ia le atua I auto matatalu ina ne yo o mai le fa so nga ya te tato e pe o se mai leile e me fai o mai leile ai le loto le tamata e pa ua ko e fai le mea le ama pe fai le mea le o le mea mua la samo inga ia me fai o na manu malo inga o e mau le mea le fa so ia e lo le lei po fe sau you know the source awangi e mga ko e mai le atua le fa so nga le familia fiong pa ia le atua e le fa so mai o ia I se tas e na te le fa so inga fo se si se mele. Amen. E le fa pe mai ala fiong pa ia le atua I fa mai fa so ina se tas o fa so e ki Apple no fa mai le fiong pa ia le atua o fa so ina fa so ina se au le fa pe o fa so ina o mai le atua a wai le mafai ona fa so ina le atua I mele anga e le fa so atu foi o ia I se tas. God will never tempt anyone to do evil things. Amen. Le melo na lua e kakau o e malama I le malo si anga o le mele o le fa so. Amen. You should recognize the force. O le source lua e tatau ona e loa o le force le malo si anga fa mai le foi upo se fulu fa mai ua taitasi ma fa'ao soina pe ato sina ma mai leia I lona lava tu ina nau. Amen. E makau kia la le fai upu lea e kakauanga e malama I le malo si anga le mea lo le fa'a sosonga fa mai fai upu nga sifuma le lu e sifuma le fa ua taitasi ma fa'ao soina pe ato sina ma mai leia I lona lava tu ina nau leanga o lo kalangoa le tangata le atua po le apostolo fa mai o mai le mea lo le fa'a sosonga isi kai mia kako wa ko singa ma mai leia o I lou lava tu ina nau leanga I lou tu ina nau e makau kia le mea lea pere fa koi ke lo kai mi kako ke kua inga ki Apollo kako ke kua inga foi si kanaka pe aka ko feio pe aka ko fa le ton pe ale feio ka ko mangu malo inga pe o musa ia le melo le fa so songa yo o mai o tato o lama a leo fa mai la fiong pa ia le atua e ma fua mai langa e ko singa ma mai leia lava o e ma yo lava ku inga nga o fe me mai ko kongu ya o samo e to tongu ya te
o le mea ngai ninga whamaila fionga pa ia lea kua i o kou fia i mea lea nganga pa ia ai fia i mea lea nganga pa ia e le whaia lai oe mea kui ngā ngau le tino e le whaia oe manga onga le kingo o mea ia kui ngā ngau mai le kingo mangkua whamaila kala fionga pa ia lea kua o le kauange e le kai ngā uma le kauange o mga o le anga ma mga o le le o mea le lei ma mga o le anga e ngā lue mai lea nganga o le atua e mea le lei e ngā lue mai lea nganga o ki a polo i kua o mga o le anga ma kui ngā ngau le anga o mea uma ngā lei ko kongo le kangaka o so se kaimi ala ko anga i kangaka e whawhanga le kangaka le lei po le kangaka whale nganga i le upo lea kua kelo e mā lo ale i tūnga e le mawhainga koe ola mai nunga le tūina nau le anga ai so se kaimi e mai vai e le whawhanga nganga o le ku whale nganga o mawhai mai leo le fiompa ia lea kua o ngā mai leia leo le kangaka i lona tūina nau lai ko kongo ia kei makau kia o whamaila whai upu ngai lalo tōre tu ina nau o whangau mai lole o le angasala a makua lole angasala whangau mai le hoki which is so dangerous makau kia kele we are in danger in danger mea pe a whape le makaala i kaku ma le whai e kaku se whainga inga i ma whai o ngā mangu mā lo tātou so se whao so ngai o mai pe ono whetu le amaka kele o ka maka o wha le tongu o lato o langa le mero le whao so they fall in temptation because they give into temptation. Wale mawhainga la ko mang malo inga. Wale kaimi e sa wale wha so songa le mawhau. Whakau muu lo, whai lo. Le mea lenga kele ka ngaka uo kuku wha msingo. Ai sia o kele ai le sexual abuse. Le mea o kele ai whiu sua inga le kalawhea ngai. Ai sia o kele ai mea le domestic violence. Le mo ke le me fa pe nga ma ku ku ka na ko ka ko ku mu tu la fo au ka ko wo lo ta le le o fa ke o shanoina ai sia ku ku o mo yanga me fa pe nga o le ma fa nga mangu ma no li fa so lo ngo winga ile ka ka ma ignore ka ko sa mo me le fa so e ka ka o nga e ma kwa makala ma stick ma ia makala o ma fa ma e ku ku ai ile kaime o kua ile le whaaso songa i ati o eleanga le whemele whiong pa ia lea kua e koe mai leia o e mao i lou lava tu ina nau ngai tu tonu i ati o o le upu tu ina nau e vai whaasamoanga e koe inga lupu i whaperekangi e whamai o le lust po le evil desire mo le ngau ka inga tu ina nau e whaasamoanga e koe mai o le tui na nau e lua upu o le tui ma le na nau o le na nau pe o se manga onga po se langona o le na nau o le mea le manga o iai au le kui pe se presa foi le pe se presa vanga le le kumakumanga lo ma fau kumakumanga lo ma fau e kuma ma e fole ma ku o iai fa kanga foi le ka vale to tonu ia te oi e alo luar kamanga kupu awa kele fa mai lo le fio pa ia le ku fa mau mai lo la i o le angsa bo kamo ku lo marka maka fa kingo lo ma mesisi le mele o le fe au le nei fia learn to overcome learn to know how to overcome temptation e o ia Yesu ai vai Yesu ele fa pe nga fa kanga so i fo Yesu ngola fa sama ngo Yesu ile ke minga fa ila misionga fa pe la ngo yo le alo le ko le ai sa ko anga fo Yesu e kakalo sa ko anga fa kau le upo le atua fa kau ku sika ai sa stick Yesu le fina ngalo lon tama a família fiom pa ele tu se pe fa mai le ai se me ele ko fo inga Yesu pe o me ye o mai ati tato ai le feo la Yesu ele ia se fa pe nga se sepe nga sala Yesu me o fa so nga umale o mai ka so i fu pe o ema sa o ya Yesu ai le se Yesu no na wing ka kau on ka ko kilo samo e te tau na baba ai o ke usian ma e kilo i awala e ma fai ai o nga e manu malo ina le mene o le fa o so songa i lo so i fu au na ile tu o le e mai ki a polo le sau família fiong pa ia le tu se yoane e sau nga oi fasi ma fa umatia ale e ma le tu e sau sefe o ma fa ola oi ma fa manguia ia tu famai amu ia famai ki scripture ka amu ia le tangata amu ia le tangata e manu malo le fa so
o tangata o le ono sai amu ia tangata ono sai blessed whapalangi le upu amu ia blessed no winga e mangu wia ka ngaka i whainga ia o musa ia le mea leo le whao so amene a tempe sau le whao so e ala mai le tuina nau le to tono le tangata ia e o musa ma ia e recognizinga ia e iloa o le force ma le maro si anga ngā longa winga o le mea muli e kakaunga e whaia Samoa e kakaunga e iloa recognize the cause of temptation. Ia e loa le kaungu unga e o ia le mea leo le whaasosonga if you fall into it. Pea whapea e pa u ia ilo lau filfilinga. Pea whapea e pa u ia ilo loto ma ua e whaatinoinga ma ua e fail ai ma ua le mawhainga e mangmaloinga e iloa the cause. You should recognize the cause. Lea cause. Whai mai amatua le ngasala whangau mai le oti. O le kaungu unga ngā le mea leo ka ngaka i le mangmaloinga le whaasosonga. O le oki i kaungu unga. A kaukala i le oti lea. Ia. Oki lea ngama oti maritino. Amene. Wa kele wha maonginga wa aiea uia i le meringe i mo tangata. E ola whaia inga lona ola wha lea ngama. E le manu malo inga wha asosonga. I kelo ke mangkua. A malo le wha asosonga ia te alonga winga. Wa koe malo le pule le li o le lalo langi i lo o langa wa umang wha kerusiano ina ma wha tala le inga. Menga le ning wha mei kala ka whiung pa ia lea koe. Ka kaunga makala kako. Inga ia mawhai unga kako overcome the temptation every time. Kere mawhai e lo marusi. Ai ke mawhai e ala lo fia ke kakalo, mai anga pongi, mai fia e le upo le atua. Whamela whiung pa ia le atua. Ia teu pe nofo le upo le atua, ia tele lava. I to tonu ia te i tātou. I le poto umala. E mangkuar kala ia Iosefa. Tala e kamo Iosefa. Le kangaka sa wha au so inga i wha au so ma fo i le leo le i le vā o le whawhinge male tamatala vau ma kuala ngā familia whiumpa ia le atur kene se mata portosu mariwa kama kiki ro Iosefa o se kama kiki au le lei kele lona tup wa famai e la le lei kele le kama wa va ai ele whawhinge leo Potifara wa muli lua i ele loko le whawhinge wa mangao i ele loko le whawhinge ake malama sa mo le tana ale ngai ia o le tala ka mai kiki le kaiminga wa fai ko le fafinge wa tent wa fa oso ku le fafinge wa tent le fafinge le loko ka mo Iosefa ai family kala Iosefa ma fai le fafinge mai fa fe o fai nei mea le anga ma o wanga sala i luma o le atua o le mero ke fia make o Samoa o le mero le temptation me mo e lo Samoa o le responsibility it's you and me amen. It's not somebody else. The responsibility for you to overcome the temptation, it's you first. It's me first. Or what way you kiuke for my action, whether I'm going to give in or not. Ngai lo me foi le umolonga fai e fo wa le si kamaka wa i foi ki a polo familia fiong pa ia le ko kelo o tanta kelsian wele ko ise ma lo sio ki a polo ko kongu ia ki oe o ngau ele ma rosio le atua ma le upo le atua kai o le ngama le akua o le mea ki a polo le fai ngare paura la mea fai la kamilo milo fai mele kala ka supaia fai ma ia o ko fai keke o ngau mama kala o le o lo fai o tau mona fili o le ki a polo le la fai lo dua i fa fo pese le o makami e sa ili se singa ki ia pa ma le mea ki a polo le fai kemingi he's just roaring outside o le kamaka whao la inga i whafo oe le kamaka le uwha kale inga e koe su e kuso ngā mangoa ia ki oe but if you close every doors of your life a whape ki kaunga pungi uma whai koko e le haima se a mangoa e mawhai koe ofi e kukokongu i loku inga ngau lo loto e ke mangu maa lo ala e le mawhai ala o koe i lalo o i le whaso songa pe e o le melenga o ia Iosefa. He takes responsibility. He takes the responsibility to stand firm on his faith and honesty and action against the temptation. If a for finger, so come on, if a mercala come like kiki, Fafifing o fire le meliang, ama o ang sala lumalo. Fafing o fire me meliang. He know, lola layer kama. Or faso songa le au mai, le kau kala mai fafinge, e against ilonga kua. O se melianga ilona tu. Ama se sila ka ngaka fo lele nga fai mai pa ua kulo ia
ai ba io le fa ka inga le ta wa ku samo o le mea ka ua le mea le o tatalu o le isi me ka ua lo fa longo mo lo muli i le nganga pa ia le tu fa mai la o ma paulo le tu se kalesia Roma le kalesia Roma fa mai a fa pe fai o to mea le nganga pa ia o nga le muli le o to i tu na na o tino o ku nga nga o timo me ko nga le ko tempta ya ka ko me nga fa ko samo ai fia e fa fanga lo tangata i le upu le tu ele ko ola mai ku nga nga le anga o tino amen le ngo mea ia le ka wa be ka pe fai o ma ka fo it's still in your nature amen it's still in your nature o le ko kongo le nature po le nga kula po le tino le tangata po le flesh o ka mea i e lua pa it depends ile ke leo lau fafanga inga ai ko angai fafanga le kangaka le lei po le kangaka fale nganga ile upo le tua ele ko e ola mai la le tu ina nau le ko singa mai le ai oi le ko e ola mai ai sea e fia ile upo le tua e ka ofi le upo le tua e fale au mai le upo le tua e pule le upo le tua ai ke le fafanga lo le tu fale nganga o samo lo kangaka fale nganga ko e ola mai lo kamane ola mai lo ola so ai le pelo kau pelo ia pelo pelo ngoi me mai kau entice me mai kau fa so songa ku sa ko mai leia ko sa mali e sa wa pelo e kiki pelo lolo pelo la po ma kwa pelo ia la ko le so me wa ngoi yo le kiki ngoi pelo lolo ma kwa ngoi ma kwa fuli lo ngoi ia ma wa lo pelo kula fo amen ba yo ia ko le tuina na fa na mai le sala me nga fa ko samo e ka kaunga e learn you need to learn how to overcome temptation in your life ele lo e kamale sa pela se ko inga kangaka be fai mai o oil kangaka fa winga le fionga le tua po oil kangaka wa i kele o fa longa le upo le tua o oil kaka mai o oil kangaka mau oa o oil kangaka poleale ko inga kangaka yelo kangaka ele lo el temptation sa pela oi pe a ele makaala i kai me o tu ka ua kele upula el mata ki o me Yesu makaala ele o makaala fo ele ko ki ao po la maka TV ele o makaala la fe mai ele fiong pa i o le ku ia ala lo mafau ia ala lo loto ia tumu lo loko ile upo le atua ia e loa le lei o le mea le wa laku o le mea le ia e loa le lei o le mea le wa laku o le mai lei ki a po e ke fa ku sa inga le mea le o le pe on fa mai le afiong pa ia le atua pe mai ko kasi ma mai lei to sina ma mai lei e lona lama tu ina na ke fa ku sa inga le mea le kai pe o le mole mo mai mo ka fa mo ka fo le alu e ma ka fe alu la ka manga e ma ka mo fe tang lo lai e fai mo le le se ia o mo ma ka mo le pe fo le fai la ba ia ngala ku la ia ka mo la le ia fai le ka mo lo ku e ko mo ma ka fa la fia ia la ku la ia fai kong iro la lo ma ka fe fa ka fe ala ia san ia mo fo mo la pa ia ni fo lo me fe ikilo morfe so se ki ale lanso le uti ia nga wa kwa le ko le fe e lunga po u lo ma kama i ale fa pe ia se ia ola mo ia e pu wa ai la vea lo le ma ka le ko ko mo kama i ale fa lo mo ko ka ka oi wo mi ngoi na ma fa ia ka se mai sa wa so mo le fe fa pe la ma me ki a polo le fai e pe o me nga le ai kia fa mai le mai le e ke le lo ama o le mea la sa wi sua mali fa ni wa ati e fa ko e ke ye lo mala mai fo o mai oti to no lo wa inga malo so ifu ke pe o kamba vo ile o samaso le ka lo samaso al kasilia kala fa kai ka ma tasilia fa ta inga o le mol ka maka e le maka ala kai minga la ko le fa o so ele ka alo ele fa fingele o ko ka lila ele ma fa sama so ma ko samu o lo ma fa o le play fio le po ime e ka alo ai ki a po e ka alo ai le fili o le kemi so se kemi po so se me mo la ku yo talinga
pe ba ai yo maka so se me ba yo maka fa lo yo talinga e longa ba yo maka o kalinga ko nge kilo lo ma fau nga uma ko nge kilo ma fau kala ngoa lo ma lo loko o fa lo ngonga ma me uma pelengi po le ale me le la fai po le a e kango kulo e fai po le a e musu e fai ai pe o kamalo samso le leva ka alo ai o le fa so songa le ma fau o kama o le mea o le vai o le kama le samso he gave chance to the temptation o le sau fa so songa ya ka pelo ku ya ka pelo kala ku ya le pelo piu ka alo le kama fa mai ka lila ya ai fa mai ngi fo yo lo maru si anga o ale wo mai filistia ale wo ngofo ruma wo fa ole o upunga nga fa mai to sina mai le fai fo le fa poco fa fine fa pele fa fine si entice fa ole mai wa ilo ba ku ma lo lofa ya ke oi akile o ka ua mai lo loko ke o ka ua mai ke o loko fa mai wa kangi fa fine ma fa pe nga kulanga na fa ole ai le lo sa masung le fa so le sa ma le fa so o le nga mai ko le ma ka o ki apo se ia o ka mo ka ma ka o le ma ka mangingo ku yai le no ma no sia ngai lo e fa fingi fa mai ngai lo fa fingi wa le si mea wa ka uma mai ai sa masong ia ke ia le mea mo nga ko e mo ia e ka mo ku lo fingi se lo poki fale leia marka ko uluma ia nga alang nga flisi sama songi fliskia wo mai ke I fo marka ai ke I fo mo le ai se manus wa esele ba ai o marka nga kai fall into the temptation ya esele ko ele ku ma wo ile ku ile kanaka e fia e pa uso ba sa wo fa so pa uai sau fa so soma pa uai sau fa so soma pa le fa so soma fa le kom le fa so soma e va venga esele ku e ke ia e kama wole ai se ku wole ai se mamanu le tu ma ke mama la mai kala samo minga ngau mai au friskia sai ave fa poloma sali ese maka mai wo fa ka waso kam maka ukia le menga ling fa samo so se ke mi o mai ele fa so songa li tangata soifua e ka kau o e maka e ka kau ma e loa po le mele o tupu mai to tonu ia te o se mele le po o se mele le pio no o vatu se ka fa ka I soifua ngale tatou te ia le tele o le mau sori kula fongo o tu la I mai ngi vai ka kele le mau ku ngau leanga o ko ia fa inga o fa so songa fa mai le se me o lo te no fo ma ui o le me lo le fa so songa so se me fe te na I male upo le tu o fa so songa anything that contradict with the word that is temptation so se me fe ke na I male a fioma pa ia le tu so se tu ina na o tupu mai to tono tangata e fe ke na I ele ku kusa male me le fe mai le a fioma pa ia le tu that's a temptation o le fa so songa na o ka mo fai inga ia fa leanga lo soifua fa leanga lo tangata fa leanga ai fa mai le pa ia le tu le fia fa mai amu ia le tangata blessed manguia tangata e on sa ile fa so e minga na kofo inga io sa kofo io le fa ko io ai ke va ai na kofo io ai wa ko fo I malon ko lua ma ngau they tempt him fa mai le fa so nga fai le wa ngai fa se fai ye le ku fai lo ku but ola test le ku fa ko yo ai ku fo I makamaka ku fo ya va ku le fa so ai ke lo fa kai le ku ele fa pe nga fail le ka ma lo yo e ki nga o le fa nga kama po nga mar ki nga o sai ele ko ingo yo ele fa pe nga se yo pu I fa makalanga ma fa kuanga fa so ko I pe nga tenta ko nga ia ala I nga wo o ai lo ko fa me lo ko lo ia yo pu ke sanga
kari kongo le I lo kua ai le fai ia nga kua mai hoki ai se vai ka koi a fa mai kala ka malo fingi non ko ke ka kala mai pe o se fa fingi fa vale vale wala ka lia nga mele le fa fe mele la fa fe ka ku kalia ya o mai ke miki ngam ke fin ka ku kele kali na mai kala ka malo yo punga fai lo na to kamalo ka vika I kai minga fa so soinga kai minga va ai e kamalo I fa finge ma fa so soinga la me fa ya ke ma la sa mo tala fa mai ngai ua ma fall in cho ia ka vika I fa so songa ma muli lua inga ua va ai le kamalo fa mai va ai e lani le fa finge fa mai wa ye lo na loto ma ngao ia fa mai le fil pa ia le ku ta si ma mai le ia ma to sina I lona lava tu ina naule le me le sama so se kai me o mai ele fa so songa I le o langa tangata ye elo ele mai le lua ka kaunga e lo le ma losi ma le pawa ngai sau ku le fa so songa tonu ya e lo le tau unga le fa so songa o le oki ai lalo fa mai to mai pe to le tu ina nau ona fa nau mai leo le ang sala matua le ang sala ona fa nau mai leo le oti o le kaunga unga ngamo mo ka ngaka e ngake le mang malo inga fa so so ai amu ia ngake mang malo inga fa so so e ke rori si me ma ka ofisa ai fai tau I fa tau to no tal po fitu o lo tau tala mai e il poto le tu instalo al fa tau to ile mole e konga fiki mo fa finge muli lua e ma ka kia fo I ole mata punga ile li faka oko ngalo mta po fitu o lo tau tala mai ai le poko I konga fiki le fa finge muli lua fa mai le kala kamalo ngaia ba ai se fa finge o le fa finge tani o le fa finge o lo ia le pepelo I ona lau mutu ma le muli lua lo na o lama ngaia ba ai fo ia li ma kaulele o ngali lo na ia le si kama kaulele o fa ngofi fa mai wala ku ya wa uia ku ya ka fa o le fale o le awala le mengo fo fa finge le o ma mawale ma ngo e so ka e ma fa finge le ma ka wa ngau le fa finge le se ia o inga ua fai lava ua le ma fai e kau le o nga kakali le ma losi o le fa so songa le presa le au mai e fa finge le se ia o nga fall in ma fa mai wale loe ia o la ua ngai aku o ia I se oli ma le oti amen o le mistake le kokongo le kala ngai mka apu e fiku ingo o fai kau ai o le fa laka fu o le li ile I le mea lai ngofo I le fa finge amen you know Samoa e alanga laka mai le mero le fa so songa ia ki o le si kaimi you too close to the point amen you too close to the point of temptation wa ela kalaka kele ngai ke lo le me la kalaka I oile ile koe fa so mai o le kuinga ngau ai ala ki nganga e lo o le me ngai ma fu ai ala ke fia e ke fa la kalaka ia e ki nganga I lo o le vai ngale sa e ola ai ile olanga kuai ole kuinga ngau le tino ai ke fia ke fa la kalaka ile me va venga koe oso mai le me lo kuinga ngau le tino amen kai pe ole kala ma mai fa tau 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 po fitu mai wa uia ku le uia ku he pass through the corner where the woman lives so that's his mistake ole uia ku foi ole me la ele fa finge mululua anga ui ma bao ele se me la fa te kau e foi fa finge ele ma fa so fa finge so ole awa o ngali konga awu ke fa la kalaka to the point of temptation amen o isi kai mi o lo fa la kalaka fo ile me la kalaka me le fa so ele nga o mai ma ko fa so inga o lo tu ina nau le so va kule le fa kai inga le sabo fa pe o se tamata o lo vai inga o le me le o le sa e ola mai sa e fia ingu le ava malosi se le va ku fa kai inga fa ngofi le wo suia lo o la ma fa kala le inga o wa ele ko e kamo ai fa pe la ngai fa ia ma e anu fa le o wo fo ila ila
Mela nga ka o lo too close to the point of temptation. Amen. Awa lo fa la kala ka so e fa le o la fia la ko e o kele ko e ko ku nga wo lo ko e lo lua fe mai le ya o e uwa nga e ko fia ko manga o fa ile me ma ko e kango ku lo ko fa ka u le me ma ko se hei o ma ko fall like o le temptation ma ko mai mau ko lo wo langa ma mai ko mai mau ko le manguia sa ya te o le tu ma ko e ese ile ku ma o ma amen. Ole winga nga le mele tau fa ma lama ke ko sa mo. Don't be too close to the point of temptation. Amen. Afa pe fo yo lo vai inga o pu sa mo. Wa pe lo vai inga o mele o sexual abuse me o fai o meu feusia wa kasi le nga sala ma le fa so songa ma kwa maku ya kai mingai ko ko la langi ya ko. Ele nga o New Zealand yo isoka ko ko ngu sa mo kelo ka maka ku ku fa msingonga ka mama ku ku ka maka la vo e ku ku nunga melo sexual abuse ele la ikyo ku pulanga tene o afia yo la ko so fu ele mele ai sea wa le ma fai o ma pulea ele ka maka le fa so songa o le ma fai nga malo inga wa malo le tu ina na so o le sila so song ia ke oi afa pe o ke siango sa e sawo ko inga vai inga le o le fa kala le inga o le upo le tu afa pe e ke manga ke se vai mai le mengi ia ma ngia lo langa sa vali ma le ko ya so uma awa e ko fo le mele don't too close to the point of sexual abuse e la ko inga poi pe lo fia tu lo sabo ki nganga i lo le ma ngia kala ke maka le TV e ke fia ke maka amen. That's the point of temptation. E ke vai ko Aug24 Aug28 ala ke fia ke maka ala wo mga fakala le yo la wa fa la inga la wa ke sia amen. So o lo fia la ko maka yo will take you to the point of temptation and it will take you to fall again and then le kuinga ngaula nga e koe ola mai lunga ia tonu ia tō. Ai koe whore no la ia. Ai koe pa ua no la ia. Ma koe whaale kongo koe, ma kei la ia. Lo koe mai mau o koe lo o langa maa. Mai ia nga whaau le leie lea kua. Lo koe kū le whamsingonga. Mai koe alu e kuri o whasalanga le whatuipui. Amen. Ma kua kele ma ngongoa i o tangata la e tuli o la tō whasalanga i whatuipui. Ongo lea, wa le mangu malo inga le whao soso. Samoa. O mga kumamay melo fa so anything contradict with the word is temptation. O le pepelo o le lokoika o le loko le fa mangalo o fa so nga umma me nga mfenga ko yo o mali tangata o le ngaoi o le mui o me umma o fa so nga umma nga e mafainga koe ola umma mai me nga ko kongo le tu ina nawa tangata ma koe fo le tangata pe a fai ke le makala ma e fia ile upo le tu ele ai se si mai fo sa mo o lo fia ile upo le tu fa mai ka biko le mele fa mama il kaule le lo na tau si e wa fio se ko nga fai ka ku fa ka o le lon tau poi fitu ma na ia upu pa ma le poto le lo ia ma na ia la pita inga ka ma lo poto le i le tau poi fitu fa mai le tau poi fitu fa mo mai lo watali ia e tau si a upu ma e te ua polo inga ia te oi ia e tau si a polo inga e te olai ma tu la fono e peio lo tamata mata o kasa mai amen mai kala al poko ale tu stalo al fata o mai lo kali tau si ia polo inga ma te ua polo inga te tonu ia te oi o le ki le sa mo o lo fia ile upo le atua ala ka kala i polo inga ale atua ma le upo le atua e ka kala le fionga le atua e tau tala ile upo le atua le ia te tatou fa mele foi por mai kamo e kausia polo inga e ke ola amen ele ko e ola tu na naur tinu pe kamo e kausi polo inga le tu pe kamo e kausi le upo le tu to tonu o lo ola e ke ola fa mai e ke kamo e kausi e pe or kausinga o lo ka mai maka amen ma I'm so blessed with this word amen. This is how you keep the word of God in you ole ko nga kausinga le ka nga kausi o le upo le atua
I to tonu ia te oe. Ina ia aua ne to sina me mai leia oe mau. I tu ina nau leanga le to tonu ia te tatu. E ke kamo e kausi le upo le kua peo le ke kamo e kausi o. Lo kamai maka le mea ululi ngai ko kongoro maka saboa. No ngawinga handle with care. Amen. Kamo e handle with care. E le aise ka soi fuon ngai lalo langi e sei kulo e faingi e ngofo muka mfai e faaleanga long kamai maka. Faaleanga le mea ululi pe kam fai faa ivi o nga maka ma faaleanga o nga maka. E le aise ka ngaka fa pe nga sa mo ngai lalo langi mfai ngom fai fa pe nga se me. Ai fa mai la ia kuskala o le mka upulea. Kamo le kausi le upo le pua. Pe o kausi ngon kamai maka o lo maka. Oka maka o kia. Ai kausia fa penga e le koe ola mai koe ngau le anga le kongu ia ki ola. Amen. Ai ke lo mea linga ola mai langa wale kausi fa penga ka kou le upo le kua. Awa waku le upo le kua pe ua laku ola e lungo le mea fo le lo le wau kui. Pe o le kala vo le lea. A Yesu lulu saiko. Fa mai ua pa ua kui isi faku saiko pa lungo le wau kui. Fa mai ua ola feti na. Ua ola feti na ia ila le faku saiko kau kala le wau kui. E kau kala i mea leanga matu ina nau leanga. Ma mea lae e kokongo le loto le tangata. Awa nge mangaku Samoa o lou loko. E perfect lou loko. Awa nge mangaku o kako loko. E perfect ao kako loko e le mawhai o kako loko mkoe o le ngia kako. Mai le mo le mau le fiompa ia le atua le tusia le profeta Jeremia. Le aise me siringa wha o le ole e pei o le loto o le tangata. Le aise me siringa wha o le ole e pei o le loto o le tangata. Pe mai, e le ngako le wha o le ole ai ua mai. O le mea le anga. Pe mai le o le kala perfecto Jeremia. O aise kasi nga keilo. Pe mai le akua. I am. Amen. So kama su ea. Bangea kako le fiompa ia le atua. Jeremia nalom tapa sumar fitu. Jeremia sumar fitu. Ono fai upo iwa mai. E sili le fa ole o le loto I mea uma. Ma ua matua le anga lava. Po aina te mawhaia ona ilo. Bye bye. Samo. Awangi e whapea. O le keusiano. Po a o le kanga keusiano. E whapea le. Oh, my heart is perfect. Ele koe whale kongualo ele koe whale kongualo loto. Ma mai le fion wha ia le atua. E sili le wha ole. The heart is the most deceitful thing in you and me. Awangi mea ngai le whamei selma ngai le mea le whamei polo e karisiano ma. Ka I lo loko e le nganga o le atua. Langa ka I lo loto ma lo loto e le nganga o le atua. O nga le perongia la ia lo loko oe. Le perongia e lo loko Amen. Langa le whamele whiompa ia lea kua. E sili le wha ole le mea lea loto. Mea lea ngā kai wha ole. Ai ua makua le anga lava. Po o aina te mawhai o nei loa. And it's, let's translation. And it's so wicked. Translation. And it's very sick. Ma ili loko kangaka. E mo mir wha malo lo. Ke no mea ringa ma ili loko kangaka. Nanga whai o le loko kangaka. O le ili anga sal. La ye mea le mea ngā le kiofa mai Yesu kango makua keu mea le ku kongo lo loko o le kele o lo keungo mea le ku kongo lo loko e le ai mea ku kongo lo loko ma le ai lo loko a o langa e kau kala mai pe ke saungoa mai pe ke whekalai aku I fafo Samoa ngā o mea le e lua ku I fafo Amen aisea nanga la fo wana mai a mea la wa te ue tono lo loko fa mai leo le kua ngari fa upo se fulu e fa mai le fa unga fa mai o ai se ma fa unga lo ai fa mai le ko o Iova o le su e le loto o le tofo I manatu ina atu I tangata ta itasi e tusa maona ala e tusa fo I malefua wana mionga vai sa God knows your heart God knows my heart amen but ye e makala ana ke mi pepelo yo kako loko kako e ke mi fa pe mai loko ya so you are good you are perfect you are a good boy you are blameless you are not a sinner e ke mi pepelo fa pe ngaka ko me you are very good ai mai fa me le pion pa ia le ko o le loko ka fa o le
haki sila whanga le atua to tono le loto o tangata. E ilo le leia le atua le mai o le loko o kamaka. E ilo le leia le akua le mea le tupu to tono le loto o tangata. E mo mia le loko o kamaka, le loko o kamaka, le wha malolo ina, ma le kiliva o le loto o tangata, ma ia wha mama inga ia ola le leima ia manguia le loto o tangata. Ma mai la ia tala na fiumpa ia le atua, ni kusinga whaka oko. Whai mai. Ia e tausi ia tula fono, e pei o le tamai mata, e pei o lou tamai mata. O le ki le Samoa, o le ki a le e mawhai ei, o ngā e manu malo inga whao songa. E le ngaka o lo fia ke kakao, ia e fia i le upua le atu. That's why, e le ngā whai moa nei porkarani, the power in the word of God. O le manga i le upua le atu. E le ai ma se mea e whainga kā i le soifuanga o kanga kesia. Pe ai fia i le upo le atu. E le fia i le upo le atu. A wa pe fo le e nganga e whai kawa ki aila i e kire kausia per kausinga o ka mai makanga i lo maka se kulo Samoa. E ngā ora kei me oso me i le whaasosonga e pau. Amen. Ngā oso me al whaasosonga e fall in. Ngā oso me al whaasosonga e whaaleton. Ai sea la ngai ke le o kausia le upo le atua pe o le kausinga o lo mata o tamai mai maka ngai lo maka i to tomu ia te oe so se kai mi lunga winga ai kausi pa pe ke fa pele le upo le atua so se kai mi oso mai e kuinga ngau lunga e ke fa pele e ke kamo fa nga le upo le atua e pele lo si de ma pele lo ko le upo le atua mai lo fa lo le kuinga ngau le wa maka ko sa a o le kele o lo fia le upo le atua e mama i makao mia i lalo mea o risi me maa ngai ia le tutono ni taa pule pa mai kala fa upoe fa i le fa upoe tama ia e fusi i au tama ia e fusi i au tama i lima ia e tusi le papa o lo loto mai ke kama kusi le papa o lo loko la na upu amene fa upoe fa mai ia e fa iaku le poko o oe o lo tuafa fine ma ia e ta ua le atamai o lo ainga amen kasi le me se kau ia fai le poko mo kwa fa fingi fai le kamai mo ai so se kai me o mai le melia fa so ia e kamai sa mo o fe me mai le kamai e mai le fio pa ia le tu o fe me mai le pot e mai le fio pa ia le tu amen a kamai wa e lole le fio nga le tu o le poto you know how to apply the knowledge nga we ki o ele ki nga lawa e kamai wa e loe le angan melo ngoi kulo Samoa e nga ko so mal fa so nga ngoi e ko e kamo ko e fai le ngoi me la nga ka o le poko o le kamai you got the knowledge sin stealing or theft against the will of God ele fia ile tu so o le poko la e ki le ko e fai you know how to apply the knowledge no marka kala wa ile knowledge ai le poko lawa ngai loa ele anga le mele ai ka mo fai ele poko la ai fai mai ia fai le tamai mo ai amen e me ka kia le manga ia le fio pa ia le tu e se fei oi e ke le ki ngai fua e ke sei kia lo langa ma e ui e foi fai ka ma e soli e fua kula fo ia ma o lo lang le polonga ma e kofu ai me fai ka ma ke e fu sei kia ko le kula fo I have a lot of friends. Ke le yo wo wila ko I fainga ka me fa pe. Ai se o nga ua le mawhainga la ko mang malo inga fa o soso. Ai ke le mawhai e lo malo si Samoa. E ke le mawhai e lo malo si. O ke le mawhai e lo malo si. Ke lo mengi o tu ina nau. Le kau kala tu se ia ko po fa mai. O tai tasi mai le e lona langa tu ina nau. E ma fua mai. I le mole manga o le whaamalia inga Samoa. Mole manga o le whaamalia inga. E ki nganga iei me iau lima. E ki nganga e maua le manguia. Wa ki nganga iei lo ko rua au le leu a wako e le akua. Ae le malie lo loko. Menga e lenga kupu le mele o ku inga ngau. Menga e lenga ma koe entice o e le tu ina nau. O ngai lei whaamalia inga lo loto ma lo fina ngau. That's another thing lenga so lunga mele o temptation ya ki o Samoa ma. Pe apa pe ele malie lo loko e fa mai la fion pa ia le tu
ia ngaka lo manga o ia family e inga o i mea wa e mau mai a ole ami o tua ole o loa ka ua ma le loko malie ole o loa ta ua wisi le me ese ka ua Samoa be satisfied ia malie lo loko i le kua ia malie lo loko i le upo le tua nga ua ke oi ia malie lo loto i whaamanuianga le kua nga ua ia oe kangaka nga ua whai maua Samoa o loko o lua wha pele pele kele me o kukupu kongo a inga kele fa so songa ale pa u fa finge pa u kamano ai sea ele o malie le tu ina nau ele o malie le tu ina nau kamano le o malie le tu ina nau fa finge ai fa mai kuspa ia malie lo loko no mawinga malie fa finge mo fo ia malie kamano wa ba ko ele ku wa uma ma fa vai o lua ile ku uma fa pa ia o lua ile holy le sakala me ka pa i o fai poi pongo no winga wa malie o ile si malie le si ai o le mema ka kia le sang e ko e o me fa so songa ko e o ki a ko le fe ngai nga fai ai se ne se fa malie me nga fa ko sa or kala puspai a wonge e fa ala mo lango i lo loko le nga perungia o e lo loko ese ka ua mo merkamaka so se kamaka malie lo maloko ile ku ke lo e fiu le fa so e fiu le fa so ma ku nga ngau ko e lu e mai if you are satisfied already with what you have a malie lo loko ile meu abako ile ku e ke e fiu fa so ma ko fa so o isi mai le ki a polo le sa ke mingi o meu kupe ele fa pele amar kupe ele le kupe ai ke vai ke le kamaka wala ko o fa ile sala le so kula fongo mo ko pa u fa so nga le o ngau o mai le o malie le loko ku pele mo la fo wa ba ku pele ko e o lai mo me nga duenga ai fo ko e alu o le masingi fo le fai mo ku nga ngau fai lo wa ngau o mo ko yo so mai lo fa so nga wa o le se ku fia ai le se me fa ngai ko o lu ma le fa ngau le se me ko kongi pi anu lo ko fai fa so ko fall in fa so lo ko fa ile salo mo ku nga mau ku nga wa lo ko fa kingo le salo fa mau le sal fa so mau lo ia ile leila le mau fo ile ave su kula fo mo ave ku fa sala ala nga le mau ku pe fa me ku spaia wa oti ma tua nang sala u fa na mo ile oti amene sa bo o le singa me ka o ko mo me ta pu i fa malia ina lo to me wa batu ele tua ya tu amen ia malie lo loto i lau whanau o isi ma kua e so whai lo ele li o le lalolangi malamona ma whaalomona fo lo leika ia o so ngahalu lo so kukalafo whamakala i ngai whangau ni ngai ma le ngā ni ngai ma le la ma ngā halako e ma upu e le kakauma a makua ai vai o e samo ia malie lo loko kero a malie lo loko me ufua e ko le koe koe e fiu le temptation e lui oe e le kai e koe manu e lui ai sea you are satisfied what else rasi si me kua ko le malie lo loto ia Yesu ai ke fiu mo ina sa mo e kam fai e fa malie lo loko ni sia me ia malie mo lo loko le kua ma vai le malie lo loko e me nga wa ia ke oe malie lo loko lo wainga malie lo loko lo whangau malie lo loko le income ma kupe o foa ia ko le kua ko ke ola ima tau se lo wainga malie lo loto i mea uma e o so se mea around you si o manganga ia ke oe o wha malie inga lo loko lo winga ele isia mango there is no door o e koe ka kala e mawhainga koe ola mai e lunga le mele o le kuinga ngau e mawhainga koe fall o le mele o le temptation ma koe mai leia oe e koe pa ua oe le whaososonga ma koe oe maa uli le ama ma le maa laia ma le whaafanoga se i o nga whango koe i o i seo wa le mea makau kia po le koso le mea nge o le lema whai o nga manu malo ingo le whaososonga is death it will lead our lives to death e le whapela kulonga ka i le angsama it will continue on until we lead our lives to get death le oki pe o le famela fiong pa ia le atu so o le kaua nga le fiong pa ia le atu sa mo pe o no fai learn to know how to overcome temptation in our lives ke le mau fa so songa ke mi un mo le ola e ke alu ke fainga luenga e ke la ku kai au ke fainga luenga ke mo fe ko ai man fa so songa
o le mea ngai ka ua i makua ukua u ka ngaka whale anganga i le upu e o whea kua sa mua a le ai le fionga pa ia i tonu ia te oi e ngalo pa ua ke pa u le koe whame Yesu e pa u wha fiku sifunga fiku le ka ke siango le aso ka kami o kongu le aso ai e ke loa e le winga fe kalenga Yesu apea ai fia pa ua mai pa u no ole la ka inga le mai le li fa e ngau le fionga pa ia le atua. There is no power of that force of temptation to lead you and me to fall into temptation. Remember, o fea kule amakama, mango kule amakama, o fa so songa ile o seanga sa. E sa o fa so songa ile o seanga sa. Fa ko a fai ama abea le fa so songa manga sala i no so ifua malo kama. Pe ai kalia le fa so songa ma abea o se mea le anga. Le anga ke kalia lo le fa so songa ma o wanga sala i ma abea o se mea le anga lo moinga. Wa opose ka ua fina ngalo le tu. Wa reject ka ua le me fina ngalo ile tu. La ma fina ngalo le tu. Ya ola o tu sama na fio ya muli ka ika o tu sama le fio pa ia le tu awongi ko fa se inga ka ko yo ka ko lava tu ina na ya oki ku inga ma ngai kala le apostolo Paulo ile kalesia i Roma mai tu se kalatia mai ia fai o to ita ina o to le nga o ngale fai le o to tu ina na urtino kalatia non ta po lima mai il foi posuma non o te fai atu ia o tou sava vali i la le amanga ona le fai le o tou o le tu ina nau o le tino amen. That's another key ele nga kaulo fia ke kakalo sa moa ia e fia i le upu o le atua o le isi meri kaiminga i sa moa i lau savali ia e fia e ke savali mea le anganga pai o ngodo ke vai aku ile upu anganga le i o le ala po longa winga o le nganga pai fa mai o te fai atu ia o tou sava vali la le nganga longa winga sava vali la le nganga pai sava vali i mea fia i le nganga pai fa mai ona le fai le o tu ina nau o le tino awa o le tino o tu ina nau le e te atu i le nganga pai o tu ina nau fo i le nganga e te atu i le tino wa fete na i fo ia mea o le mea le tu te le fai ai mea tu te loto ai loinga e fai me loko iai le ku ngau o kimo pe fai me loko iai le nganga o le tua mai kongi tu pe wa era me fa ko samu. There are two things side that e makwa mo mia e lua vaenga ko kongi ke oi e makwa mo mia lo take care inga le pe o take care inga lo ka mai maka take care le upo le tua tu tonu ia te oi ma le nganga le atua e fia mea le nganga le atua mo fa mai lea e ke kamanga ku nganga o le king e ke le nganga le atua ma mea le nganga le atua tu ina nau le anga o le tino e le ma fa ko e muli ai oe le tangata u fa tala le ina aya e muli oi mea le nganga le atua amene fa mai la i o foi upunga e suma le ban ai a fa ita ina o to le nganga ia wale no fo to tu la fo famelo fa upu es lufu o fu ala i loa ai o mea le nganga paia o kanga kai ile lofa e oli e le file mu e ile on sai e ile mata lofa e ile anga le lei o fa maoni o le anga malu ma mea fa pena fa me ile fa tu la fo no inga mea fa pena a mea ia kimo por ku ngau le kelen ko fa so inga oe ma uinga ia e koe kamua koe fai le ku ngau le le mai le ai oe o le fai kaanga o le muli lua o le abio le anga o le makaiku o le ifo tupua o le fai konga fiku whakaulaiku o le fei kangai o le fei mei sai o le losi vale o le lotoa o le finau vale fe vai a inga ma senga ma taua fasios tangata o nanga po ula mai vai o sama kaltia lon kau po lima ai kau kusinga sama o ku ngau uma ngai koe olanga ma koe mai leia oe inga ia e koe pa uma e kango e fai pe a e fai ke le fia i mea le nganga pa ia ma e le savali e muli i me ka i le nganga o le tuolo soifua ke lo e kai mingi sa mo le kai mi ngana le nganga pa ia amene kai mi o le nganga pa ia
kai mi lo fa longo le me nga o ile nga o le tu ke le mau leo mau me mai e mai le kai mi nge leo fa o so mai le me ma le me o leo isi mau ka maka amen au ke manga fa ma lo si ke o samo e fa longo le leo le tu o le si le si fo forma le ku o le upo le tu amen so se me ka ile nga pa i o le tu it will never contradict with its word, with its local, the written word. Amen. Mai foi le rema, po le revelation, that direct revelation na le kua, wala mai lo nga pa ia so se kyo siano. It will never contradict with its word. Amen. This is the written, the local word le tu, or confirmation le. E ke loa so se me ka kala mai le kua. E fa ma ngia ele na fi pa ia po la na upule wa ia te. Amen. So ele ma faila nga koe ola mai luma tu ina nau le to tomo le tangata pe a fai e kele le upole atua pe a fai e kele lo fie le kakalo pe a fai e kele lo fie e ke muli mea le nganga pai e sel ma ngai mo mo tangata fie muli le nganga pai amen ole ke mingi ole ke mi ka won ku ngaku ka ku ke muli tai nga wenga le nganga pai ole tu e ui wo umanga lingi mai le nganga pai le atu but he still in the word o fai a penga wenga le nga pa ia o le sosoangi o le fa mangaku mai o le labia ina o itato amen o ke ma foi sa mo e sosoani ia te o me mano losia nga o va ku e kom e sosoani lo soifu ia fie ke kakalo ia fie le upo le atua ia fie foi e kausi le upo le atua to tono lo tangata ma ia fie e te savali pe ke muli I awala le nganga le tua po musunga le nganga pa ia le tua ke mangkua o le nganga pa ia le kua o le nganga spiritual is the spirit longa winga a kongeki mai le nganga le kua e kongeki lo spirit spirit to spirit e kongeki mai le nganga and that's why e life on kongeki mai le upu le upu e fa le nganga it's not a physical word the word is the spiritual word o le me foi nga lenga survive lo wala fa le nganga because there is life ile upo le tua le ngol upo fa le nganga amen ile se musi pepa le upo le tua o le upo lo ye le ola o le upo lo ye le malo si anga langa o ke me e kau so mai lunga tu ina nau le e kau ko singal ka makai ko fa so yo mai vainga mo longa langa kuai e ma ko kape la lo le malo si o le upo le tua amen there is power in the word of God e nga ke kau fie la lo le malo si anga o menga ai makwa vea o e makangaka e mafaina e manu malo inga fa so songa i lo ke lola so se keri siang mo nga ke mangu malo inga mengi o fa so songa pa mai lo le ki veso ka ko fe au le fiafingi amu ia oe no nga winga mangu ia oe e maua oe le palo le ola o sau ngia Yesu mo ai se al me wa lenga onga vako Yesu le pale le yake oe la fa mai fai ungol fai nga sumalua o fa ali aku lo lofa ia Yesu I lo mangu malo ingol fa soso you know that's another good point ke lo so se kanaka nga ke mangu malo inga ma o sai fa soso you're showing your love to Jesus amen you are loving God more than what those desires coming up ni ngau ka inga ma tu ina nawo lo fa penga o ka fai e presa mai o ka fai e ke koe ku ngau ma banga ku ilo loko ma koe pa u ku ilo ma fa ma lo mo la ngonga wa e kango fa ku nga ai wa e ku mo Yesu o nga ya mo e lo fa ile ku amen o fa ali ko i ke lo fa ya Yesu le ki o fa ma Yesu ai kausi ya ma polo in that's how you show your love to me o le kausi ya upu polo inga o ia le wa lo fa ma ya cha wa that's a very powerful point amen is amo ole olo kausi ole upo le tu ai fa le ko lo fa ile tu amen pe ya kama ma no kali so se kali ia e fia e ska ilung kama e show kwai lo fa kele le kali ilung kama so o ai la se kama le ale lo fa lo na tali pe a fa iba ai ku e kausi mo si kai melunga kali e ke fa pe nga fa ile tu amen
a fa pe ke fie ko si le upole ku mai fa pele ma e handle with care le upole ku ma e fu si upole sa mo handle with care le upole tu amen ia ese lo handling o le upole tu mai ngo lo ngisi ma upu amen fa kalia o ma handle ngisi ma fa makala ngalo ku fa handle the word of God with care in your life langa ka mo handle with care le upole tu that word will really cares for your soul. Amen. E kea le upunga ilo loko. Amen. E kea le upunga ilo wolanga. E kea le upuna ia te oi. Amen. E se maa ngai o le upole e kua. Menga ufa koe samo. Ia wha pēnga se vai kusi le mele. No. The Spirit of God in His Word. Wha me ofi ompa ia le atua. A tu sia ma a mai e le nganga o le atua. Menga. E kea le upole a kua, mai ka ngoi handle with kia ke loa, e kea foi la le upole a kua ia oe, e te kea oe le upole a tua, e koe handle foi oe le upole a kua with care. E le aise mea le anga e pai a ki oe, e le wha maa inga oe kei me ho o mai, e le wha so songa, e ke le popole le kei me ho o mai, e le aso vale ia te oe, amen. Aisea, the word of God cares for you, and the word of God take care of you, and God take care of you. Why? Because you care for the word of God and you handle the word of God with really care, and that's why God owns the word, really cares for your life. Amen. So se ka maka fie ile upole tua matausin fa pele le upole ku me foi ngai fa ile ku ya oi a o ke me o mai fa so a o ke me o mai fa ngaka a o ke me o mai ia popo nga o lo wolang a ke lu fika ya ke lo e handle for o ile ku with care. He can handle with care. Pero fai ngo isala e ke no fa mai kala le fa ia le ku le kala le tu se te no me fa mai le ku ya Israel. Ringengu o ave ya ke ila ko e pei o le a eko o nga ave nga kama. Amen. E fa mai e le nga kai le fa mai nga o kausi ya te ila ko e pei o nga o le kausinga le ka ngaka o le mea uli lona mata. Amen. Ai makau kia le te ke anga e le kua o le kamaka. E fie te ke langa upua. A le kemea e le ke ai kako i le kua. O le kemea ke le fie te ke ai le upua le kua. Ia ngā le pau le temptation. E le ke a fo ila le kua ia oe ma. Amen. E le te ke le inga fo ila e le handle with care fo i le kua kako, because He is just and fair in everything. Ese lo fia ile ngā kula leo le atu. He is just and fair. Mai le fiompa ia le atu e inosia e ia le fua fai mamango. Amen. O le kua e fair koe pa lengi ia wanga mea. If you're good, it's going to be good to you and me. If I'm not good, it's not be good to me anymore. Amen. E fair io mea le kua. E le fa pe fai lo loko. Fai ia pa u fa so so ai ole a kia mai ele ku ia kia unless e ka kau o ma ku ai o ku o ke le upole tua ma o fa pele le upole tua ma o ka fai o ke mangma lo inga fa so ke lo lao le kia mai fo io le tua ia tia e kia fo le tua ia tua ma so se mela o lo soifua e hento fo ele ku with care isia ngai mo lo mi inga me kupu lo soifua. Amen. Ia ker kongula nia fiafisamo o se fi au fa ma lo sina mo o nia fiafi fa mai le ka ko fi au ne fiafi learn to overcome temptation. Le ai ia se sio ka ko le o ingi me o fa so but the good news fa mai le fiom pa ia le to greater is He that is within us than he that is outside the world. Kau kala ia Yesu tutonu ia te oe mau ai kau kala ki a Apollo. In fact, that's the first enemy of us. Amen. Ole feeling o kako, but you know ele ko ise malu si anga mal pawala ma mele fa inga fe lo wa ia fa fo kangi so e me so ma wala, but if you don't open the door, he will never come into your life anymore. Amen. Si manganga o kamu kakala ile fa ko, then he will have a chance to come in and give that pressure and that force behind all the bad desires in me. Amen. Evil desires in me. If I close the door, never come in my life. Because
You got the responsibility. O oe ngai ele ki. O oe ele ki. O oe umar kiuke. O oe makawhaioi. You control everything, but you know, with the help of the word, if so swangi le upo le atua, so swangi le nganga pa ia le atua, ma so swangi lo o langa tatalo. Ngam whailonga e controllinga me uma. Ai ale ai mea i e konu o baku e so samu. E fōka ua ke leo kai. E o mai i whao so songa. Amen. Pe o whea e le mwhai le maa losi o tangata. Ai ke mawhai le upo le atua, ai ke mawhai lo o langa tatalo, ai te mawhai ala lo muri muri, i mea tai e ilo so i fua e le nganga pa ia le atua. Ia, tauna ia whamanuia le atua, ia te oe Samoa i nei a fiafi, ia anga le leifo i le atua, ba ai po le afo i le mea ngaua, whalakalaka kua le mea leo kui ngangau ia ke oe lisi kaini, ia mea, ma kua le whapenga o kui ngangau le anga le kukongor kaka, i fo i tui ngangau le le, amene. So the more you put good things, ia e kui ngangau alo loko i mea le le fia ia i le atua, ai a ofo i le kaimi, e ke le whakanga ai mele le, ai ke le whakanga o mele anga. Le me foi ngala a kupure, a sau foi mea ngai, koe mai leia tato, amene. A lewa e whalongo le a fiafi nei, e sili a le maa losi o le tutonu ia te oema, amene. O le nganga o le atua, o le upo le atua, ma Yesu le kukongu ia ke oe, na ilo se isi lava mea, e ke mangu maa loa iso se whao so songa. Ia mangu ia whaasanga ia tu, le whao mainga ringi iwa i aso ko koe o kai au le aso whainga luenga o nisi o le aso ko mai ia e loko kele Samoa whaatamatane ma ia e loko kele ma ia toa lo loto ma ia e makala o apu ai ngā mea e sau i whao so songa a le li o le lalolangi ia te itatu ia e kau sisi lo loto i le upo le atua tau sisi lo loto i te muli muli tai i le nganga o le atua tau sisi lo loko i ke fie ke kakalo i le atua a presa ke le mai me tu tono lo ainga kakalo i le atua. There is power in prayer. Le aise me whainga tai ka ngaka kakalo i le atua. So se kei me la monga i lo leo e ke kakalo i le atua. Wha mai e whaalongo mai o i e ka ngaka e laku e ke pia ai mai le akua e se maa ngai o lo desire. You desire to live for his glory. You desire to live for his praises. Like ngau ngau. Inga ia vi ia o ia i lo soifua molo wola au ma ele ngaka i kokongo e kalesia kongo so se mea o tono nganuenga tatu te whai nganuenga amen ia e tu le marumano ma ia e karikongo le pongi Samoa o oio ka ngaka mangmano. There is no power and forces of temptation anymore e mawhainga koe le petia loutanga because o oio le tangata naua i eile upo le akua, o oio le kangaka ngaua i eile mangmalo, o oio le kangaka ngaua i eile nganga pa ia o le atua, o oio le tangata lo i eile mana o le tatalo, langa o oio le kangaka keusiano, o oio le tangata u whata leina, o le tala le Yesu Keriso. Amen, ia e karikongo i ai, and you confess and declare, whamaila whiompa i ele akua, ke ele fili, o ngā sola i lea, ia whamanuia le atua, ia te oe Samoa, ia whamanuia fo i le atua, ia i lato uma o lo mafuta mai tato por kalami nei afi po fia lava o lo e mafuka mai ai all around the world. May the Lord bless you, and I pray may the Spirit of the Lord reaches up and bless you with the word. Ia anga le leifo i le atua ia te oe i lo loto le nei afi ia e ola o oe o tangata manu malo o oe o tangata e ke mawhaia mea uma e ala li wha maa losi mai o ke riso ia te tātou ia manuia ia whai ngā mālolonga whai o le nei afi tau ina ia anga le leile atua whai ngā mālolonga si o tātou atunu ia se taimi whai o iluma tātou to e whailoa i tātou por kalame le nei o le mana i le upo le atua a le a o wha uina i tātou se tatalo whaptai Samoa i lau upu le nei afi Aftai le atua i lau upu nei afiafi mo so mātou atunu o Samoa. Aftai fo ia Samoa ma ona tangata e o lo maua le amanoa e mai moa whaalongolongo i lau upu nei afiafi. Tatalo, whailo manu mālo le atua ma manu mālo i mātou tutono o mātou loto. E le to iaise mālo si anga o tu ina nau ma le li o le nei lalolangi na te toe whaase se ina o tangata. Whaase se ina lau whanau. Wa umana e wha mausali ina i lau upu ma sio e loa nganga pa ia le atua ai meise o le mana o le tatalo o mātou tamā
whamanuia o I lau upu le nei a fiafi, whaasao loto I au tangata, le tua pui pui I au tangata, whamanuia sioma, tau atu nu o Samoa, whamanuia I e mātutua, whamanuia I tamama tina, e o sioma tau atu nu I Samoa, le whai ngā mālolo mātou tamā, I anga le lei oi whai ngā mālo longa ni nei a fiafi, maua se whai ngā mālo longa, manuia le atua mātou ala whai malitai au mua, mātou toi mana tua oelo mātou tamā, nāra mātou te talo whawhitai tele le atua I lau upu le nei a fiafi, manuia fo I le nei au nanga le atua, le li pule maise le wharitua lo mātou tamā, iai fo I wha moenga mo Australia I le aso atai au, anga le lei oe le atua, ona o Iesu lo mātou ole I whaola. Amen ma amen. Ia whasoifua I la whasosaunga Samoa. Tātou toe whei loa I tō whasoifua ma ia manuia. Wa o whaalongoi le alanga mai le langi, Wo se talilio vai ta fe etele, Ole alanga o viinga mai lo no foali, Ole tangi ole whaaeaina, Mai tangata o le lalo langi uma, Ua vai viinga, ma whaai lolo ma malu. Ma pepe se, ma malu, ma malu, ma malu, oe oma. Pupula ua fe pulafi, Le alanga o le manu malo, Ua yo lunga, Le nua nua o le fe angainga, No foa afi o le si itianga, Le leo o ngangana ese ese, Wa fa'alongo Toya ina ma angel
Oh